Báiyain, Amerika hoóde yían ekkán eén dec boni zargói, ze decór fet bóron boro muckil ói zargói. Doriyair mazé zeén néki fura duniyair siní asé, índiyóre miçá gorí nofarér, doriyaré bórai nofarér, yíaiyó Amerikár hálot kíntu éilla óiye. Itaráttu fura duniyair teknoloji, fura duniyair zeduggún edvans sócal midiya asé, íinor uore yó kéyal óiye. Zeén inkam gólibou gólok, zeén edvans óibou goi, itaráttu kíntu lalsi tuthóli nohómer. Báiyain, Donald Trump hókumotót oonór fore Amerikaye kissú bodda bodda fáisala ókkol goijjé. Ére bútore óilde ekkán fáisala, ze hodún oinno decór mazé besára manúic asé, íinoré Amerikár mazé nizaibóu de íba furses bondó gorí félaiyé ítar. Zodi niza foredde óile 3-4 mac fore hoibóu. Yár fore arekkán ziyán fáisala asé, yían óilde TikTok. Ze eggúa Cainar ep asé TikTok, zennúare aijkal añára tuáñra bicí yus gorír, é TikTok íbaré Amerikaye kini félaitó sár. Donald Trumpe hoitó sádde ki, ze eggúa ByteDance asé, íbaye zodi TikTokoré besi féledde óile, noóile Elon Muskoré besibólla mouka asé, noóile añáre besibólla mouka asé. Tói tarfor TikTok zennú asé, énnattú beén loribóu eén hoitó sádde. Báiyain, zedíggin sócal midiyar teknoloji asé, Facebook, YouTube, Instagram, WhatsApp, iín beggín kíntu Amerikár hátor mazé asé diya. Akér zedúggún sócal midiya asé, teknoloji asé, iín kiyólla Amerikaye kinto saár hoódde yían ekkán boro kuwaiccén óit fare. Báiyain, zeré duniyair bútore bicí mochúr mochúr teknoloji neillé, ér bútore becbák neillé dé Amerikár mazé. Zeén néki YouTube neillé dé 2005or mazé Amerikát. YouTubeoré macór bútore 2.5 biliyon maincé yus goré. Facebook neillé dé 2004or mazé Amerikát. Facebookoré macór bútore 3 biliyon maincé yus goré. Instagram neillé dé Amerikár mazé 2010ot. Íbaré macór bútore 2 biliyon maincé yus goré. WhatsApp neillé dé yó Amerikár mazé 2009 mazé WhatsApporé 2.9 biliyon maincé yus goré. Mogor ére bútore uggúa nuwa aladá mikká ep neillé dé, zennúare añára TikTok bóliyoré hoói. Ze TikTok honóggúa maincóttu ekón nái dé éilla honó manúic nái. É TikTok íba Cainar mazé neillé diya 2016 mazé. TikTok ze sulor mazé 2016 mazé neillíl, éto mochúr nuaccíl. TikTok mochúr óiye dé 2018ttú lóti. Edúggún sócal midiya tónor fore yó Elon Musk adde Amerikár hókumote TikTok ekón kinibólla kiyólla saár? Báiyain, duniyaidarir rosór motafek onorá yián ekkán dekódde, duniyair mazé hodún hodún decóttu eén mone hoódde supar pawar dec, úde aññí hoiyóre tíaibálla. Yíaiyó ze hodún nonon dhoilla teknoloji asé, íin ze sulor mazé Amerikár átor mazé zaibói, é sulor mazé fura duniyair bisnis Amerikár mazé barí aái zaibói. Tói Amerika zeto eto mochúr ówa zaibói kiyá, sócal midiya ze hodún asé íin beggín Amerikár andhár ói zaibói dé étalla bóliyoré. Zedúggún dec duniyair informécon asé, hóbor asé, íin beggín Amerikár átor mazé ói zaibói. TikTok Cainattú kini félon mane Cainar mazé ep íba táito nódon. Yáni Cainar mazé ehón ze hodún informécon homsé hom oinno decóttu TikTok yus gorónor zoriya far, íin foijjonto nofaibólla saádde. Yían mani añára buzídde TikTok ó sárme boro uggúa kamiyabi teknoloji sócal midiya bonibóu. Bodda ekkán platform bonibóu. Báiyain, eré arekkán hotá luwai táikke dé ki eén hoilé, ze hodún sócal midiya asé íin hókumote ená kinibóu. Elon Musk dé uggúa am manúic, ibá kiyólla ep ibá kinibólla redi ór. Bólke hókumote fáisala gorédde ki, ep ibá zodi tuáñra besitó soódde óile Elon Muskoré besi faribá, ar noóile añáráre besi faribá, eén kiyólla hoór? Amerikár hókumot loiyóre Elon Musk loi boro ekkán konekcon asé. Zeén néki kissú kissú añára filing sáidere hodún eén sebok dekí. Honókkán decór mazé hókumotor mazé zodi mamala ódde óile am pablik zeén tará bicí pawarful asé, thiañ foicár bol asé, naingere ola asé, ítararé dhaka mujulícor mazé. Yíaiyó dec duniyair rosór motafek añára dekídde Amerikár mazé zeén uggúa bodda miting óibou goi, zeén mocuwara óibou goi, ére hámaha Elon Muskoré dhaha. Hár ekkán naingere fáin báfar mazé, Elon Muskor hámaha mocuwara táke. Báiyain, zere zere besára maincór lofzó hoiyé immigrant, ére bútore kintu añára yó así. Ekkán decóttu arekkán decór mazé híjorot goríyoré niza, ére bútore kintu añára yó así giya. Acá gorí báiyain ókkol akére onoráttu bídiyo ibá bála laiggé buliyóre. Assalamu alaikum.